Manipur Top 20 News na tungan-tungan ba reliable source hindi ko tsarga. Mata-matang iba maru iba sing tatuk na kangan jari. Ngasi megi tarik tara hande numit ki ipaw sing marka panthau na haiba wahum khara khaminasi koki lal apik palal na te chahi ohum hela balani nupi angang nupa siramani masa fawa uba fangdana sirini siriba singsi lan badi amata nate apik palan oramloi losin bangam draba lal wangang kuding makta lal losinaba ngang bada losin draba wa oiba sidani aikoi khonjel thokna wangang bagi matam loire thamoi manungda wa lepagi matam oire maitei aikoi mayon tumna chatsi achumba mayon di leitabna te lei paksigi thausil puriba aikoi nasu khangdabna te khangi isana yaningna haidokiba wahi haiba lei yaningdana hongdokibasu leitabna te isagi thamoida namthak tawrisi sengna chumna ngangsi isana ngangba wahibu isana yaningdaga miyamna karamna yaningdoino miyam yamna singmani achumba wa ngangba ngamdaba haibasi akiba ama leibadagi ngangthokpa ngamdabani maikai khudingda akibana pungkoi kosinkre akiba haiba kihenba ngambasi achumbagi masak oirgadi aikoi pungnamaksi afaba oirkani jaiganba ojabu aikoi na gijai ojana paradu haru haibada phadaba ngamde mahiroi oiringaida asuk chawkraba awangnongbok maikai sida kawba leitna lehorgadaba puarigi maramda kuki lal apikpa lal nate chahi ohum helba lani haina nongpok chingu thong maitei laikol thalasi pilok selai lamai ching imphal longpok leriba laiwe pathona phongdokre wathokti loiba naide akibagi masakni tariba paw aikoi damaktani miyamgi kholau marom donggi nate chaina di isa isa gi hekta oiki maitei aikoi wangang haisi wahi side wahi hingi hang mayadi pangbasu yawi ka machin khoibasu yawi aikoi na ngangthokiba chinsidi yamna thawi mi hatpangami mi inthuba ngami mafam sida ngangkiba wasi malem mafam khunimakte yobungami maitei lol ngalak padasu maitei lol chumna ngangsi mitopki lol ngangbadasu mitop hangnaba ngangsi thaudo asina thaudoktagi maramda chepauda iraklibadugi hiban manungda wa ngangsi ngangthorpa wahida thaudoki wangbada wa ngalakpada ataba aikoina midu mapung fadana uhali mayai tangba lawba ngamba haibasi laipoka pangkakni mi amana hekta lawba ngamba nate laipoka pangkak waraba mi makok haibasidi lairik haitaba aikoigi mafumdadi lairik mayek oi maiti aikoi saungaroisi miyam tilakpada wangang mina khuwak khurakpada aikoina harau ganu kubaki makoldi amakhang tabani maram yamna yamani changkro haibasisu kubak kubani wangangba soirpada nahakta changkro haibagisu changkibagi nungaibagisu kubak khurpani mikok mithoi oiribisingasu kubaki makol tasi kubaki makol lausi kubaksu ikai khunasi mina kuba kubani mi amana yakiba haibasi laini yakibaga pagni mi amana yakidabasi laina yadrabani aikoi haiba apunba maiti aikoina sagalasi maiti logi kholaudi chap mane nungaibe kholaungnasu mane kapasu mane maiti lol ngangliba aikoina maiti lining ninglasi maiti oirasi haibadi yade maiti si ngasigi awaba taribasi aikoi masel yamna khanabagi mongda uhali imung khanabada laikai khangkhini haiduna yamna wanarmi mi takhini wa kana ngangnaganu hainaba maiti gi mahingloni ngasigi machalon sidadi ungjaw thinai khangnei chainei hunei khanaba migi mamai miyam aikoina loina unei oidaba ngangbagisu aikoi tabu fangi achumba ngangbagisu aikoi tabu fangi wagi waro sindi ngasi phawbada leite pham pairingaida losingani hairambadu pham adumak taki anobanasu losingani hai lagi waramda wadi ware maite koisi achumba ngangbagi migi masak mangkrabugumle maitegi chak thongbagi ayuki nungdangi matamsu mangsilakle maitei chaksu mangsilakle maitegi ukham tengkochu mangsilakle ima ipa ipu iben sibada phawba pi tarakle maitegi minungsigi pisu mangsilakle miyoiba aikoi sidok lere ama hani hairaga minungsigi mamalsi lerakle aina ngangjaba aina pangthokpa masilongi manungchana maitei lining hingatnaba pangthorpasida sel changi pangal thauna loksing changi matam changi larik changi misu mathoktai akhangkanbasu leitaba yade thausilgi poramsu khangdaba yade mai ising nungsit malem leipak leitum utek watek thangten thaudu nungdumna chingba mayam ama changbasigi manungda paukse amasung ahiba amana iriba wahi sigi mayak masolda yengsinba ama changi telaba mikup kharaga maitei lining hingatnaba honabasida pijet manadabasu yade thausil khangdabasu yade pandam leitabasu yade misu watpa yade phampham phida khanghandabasu yade thausilgi pandamsu khanghandaba yade thausil sibu pamhandabasu yade maitegi lanchang mai pakna changsinbada yeknabasu masak khangdoktaba yade maitei na maitegi lining
ningsi haibada yadriba maitei sing maitei oisi haibada yadriba maram na karigino maitei ekhoisi sahi taret khuntakpagi waridi ningsinglaga maitei na maitei oidabagi maram hangningai oi wahang asigumna telaba mikup kharada nungaibana chamagi manungda taretni maitei oibaki laibakta laisa nambasina maitei ni male mimabu laibakta nambasisu iraipak iram dambu nungsina namjabagi masakni yeknabana maitei na maitei oibada yeknaba chada marifudara umdoidi oi masi khudamdi angka mayekna takpani khangnaraba oibana maitei oidriba karigino aise khangminaba changi masigumba chaina chaitheng kaya phanglabasinadi kuki na maitei da landarakpasi sel akupagi oiramloi India lengak lonchu sel tingba yaba makai tinglamgani kuki su maitei su India gi machani kuki michendi India gi manung chaloi maitei kuki khaktagi awabanate manipur sida kundaminari ba mi khudingmak loina warangani national highway da chatpa angabasingna ware chatpa yariba singsina nungaire maitei ekoi khanaroisi chainaroisi chinjakta pataba charoisi lamchat kamroisi nupi nupa sanai yunairoisi ima singsu ibuk tamlasi imung amada nupina mahi langlabadi imung adu kangkong chai haina panthongna asumna miyamda paujilakli video si pagulaba so kilang kibawa sunga pigani channel si bong sibidina share amadi subscribe ko bibi damo hani tan thar ko khondok sari amadi makata man di sebata de manda ojeri